Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Integrity Window Installation yog peb Hmoob ib lub lag luam vov tsev, xov tsev thiab hloov qhov rais nyob rau hauv lub lav Minnesota thiab ob lub nroog nyob rau hauv Wisconsin xws li Eau Claire thiab Menomonie. Yog koj lub tsev cov qhov rooj qhov rais tej qub qub dim dim pa thiab nqi hij nqi fais fab kim kim lawm, peb muaj li 4000 dollar los pab hloov cov qhov rais rau koj. Thaum hloov tag lawm koj mam mam ua hli them los tau. Peb hloov koj cov qhov rooj qhov rais tag lawm koj yuav pom hais tias koj tus nqi fais fab, nqi hij, nqi gas ntawd yuav pheej yig ntawm qhov ntau. Muaj dab tsi koj hu xov tooj tau rau peb, peb tus xov tooj yog 651-431-8516. Ua tsaug na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoos, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account, chaw nyob, beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651-278-0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav, ob tug, peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651-262-4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651-262-4963 es nws yuav ua rau nej no na. Tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651-262-4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob rau hauv YouTube nej hnov kuv tham lus li no. Hnub no yog hnub Monday, 7 hli ntuj vas thib 13 na. Ces yog li ntawd kuv yuav los tham me ntsis txog cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv teb chaws Amelikas no rau peb. Peb sib ncaim tau ib hnub xwb tab sis lub ntiaj teb no hloov loj kawg nkaus. Nej paub hais tias tam sim no tsov rog laj vaj Amelikas, Iran thiab Israel, Iran ntawd nws nce dua ib theem siab ntxiv lawm os, nws tsis yog hais tias tus lawm na, nws loj tuaj na, ok. Ces yog li ntawd qhov uas hais tias nws loj tuaj no mas yog vim li no na, vim hais tias tam sim no txij li qhov uas Trump txib lawv mus tua tid mas yeej muaj los mus tau peb hnub lias kas no lawm, hnub hmo no hmo thib plaub lawm os. Tab sis mas qhov uas loj tshaj ntawd ces yog qhov hais tias tam sim no Amelikas pab kaj, rau qhov Iran pab kaj hais tias nws kaw xoob khej Hormuz, Amelikas pab kaj hais tias Amelikas rov qab xa peb cov tub rog hav dej mus thaiv tsis pub nkoj tawm thiab nkag rau Iran. Qhov ntawd lawv hu ua naval blockade no na. Qhov thib ob ntawd cov nkoj uas hla xoob khej Hormuz ntawd yuav tsum them rau Amelikas, them nyiaj rau Amelikas ib lub twg 20 percent. Txhais hais tias ib lub nkoj uas thauj 1 lab kas tham liab roj no na, Iran mas Iran sau ib lub uas thauj 1 lab kas tham liab roj no mas nws sau ib kas tham no yog 1 dollar na, ib barrel 1 dollar. Ces npaj no yog hais tias thauj 1 lab ces nws tau 1 lab nyiaj. Tab sis yog Amelikas ho sau 20 percent ntawm cov nqi lawv thauj ntawd no ces txhais li cas? Txhais hais tias ib ka thas, ib lub nkoj es thauj 1 lab ka thas ntawd tawm hauv Xoob Khej ntawd nws tau them rau Amelikas 23 lab dollar no. Ces kuv muab piav me ntsis ua lus li no rau nej tag es hais tias xab phaj no hloov li no lawm no tso peb mam li, kuv mam los tham me ntsis cov lus no. Nqe ib no mas piav txog ntawm President Trump mas lawv sau li no, President Trump order more strike no on Iran after vowing to keep the Strait of Hormuz. Ces npaj no qhov no ces yog qhov hais tias Amelikas no na, Trump no tau xaj kom Amelikas cov tub rog tua tiv ntau ntxiv rau qhov Trump tau pab kaj hais tias Trump yuav keep the Strait of Hormuz thiab yuav sau 20% charge fee rau cov nkoj los mus ntawd no na. Ok, nqe no yog nqe ib no. Nqe ob no mas nws kuj sau li no hais tias US military launch a third consecutive night no na strike against Iran on Monday. Ces hmo Monday lub 7 hli ntuj vas thib 13 no yog hmo thib peb uas President Trump es lawv tua sib tiv kas los mus na, tua nag hmo noob hmo tib si os, ces los txog rau tam sim no no na. Ces yog li ntawd qhov lawv tua nag hmo noob hmo no li cas no mas thawj hnub no ces Amelikas mus tua 85 pob maim. Hnub thib ob ntawd ces Amelikas tua 90 lub pob maim. Hmo thib peb ces Amelikas tua 140 lub pob maim na. Ces tsis yog dog dig os, ces hnyav tas zog ntxiv na. Ces President Trump yeej tau hais tias President Trump yuav tsum hit Iran harder. Ces nej twb hnov 85, 90 nce rau 140 ces yeej yog tua hnyav tshaj qub na. Ces President Trump kuj qhia tau rau hauv Fox News, rau qhov lawv muab nws coj los xam phaj na. Ces nws hais tias nws yeej yuav keep Strait of Hormuz li kuv tham rau nej ntawd. Ib ob na nws kuj hais tias, well, nws kuj yuav ua sau se sau cov nkoj uas phaj ntawd ib lub 20%. Ces yog li ces peb cov tub rog hav dej yuav tsum mus tiv thaiv tid no na. Ces tsov rog li kuv hais tsis yog me ho khab nyaim tuav ib teg ntxiv os. Number ob no tham me ntsis txog Amelikas thiab Suav. Nyob rau ntawm Amelikas thiab Suav ntawd no mas lawv kuj sau me ntsis li no na, lawv kuj sau hais tias uas muaj Amelikas no ib tug doctor Amelikas rov qab raug ntes nyob rau tim Suav teb. Hais li ces khub niam txiv Amelikas no mas ob leeg puav leej yog doctor tib si, tab sis lawv yog neeg xam xaj Amelikas xwb xaj Suav na. Ces npaj no tus txiv mas, tus niam no mas nws kuj muaj lub npe hu li Yus Faj Rooj, nws yog ib tug doctor thiab os. Tiam sis nws tus txiv mas kuj yog ib tug doctor thiab, lub npe hu ua Yuam Lim Tshee no na. Mas tus doctor Yuam Lim Tshee no mas nws qhov uas specialist mas yog seismologist no, yog ib tug uas nws kawm es siv lub niag uas lub niag meter uas lawv muab txhos rau hauv av na, es nws thaum twg av qeeg es nws qhia hais tias cov av no qeeg siab txog pes tsawg na. Nyob li peb pom nram Venezuela ob zaug sib lias ntawd lawv hais tias 7.5 thiab 7.7 na. No no ces yog los yog tus nav vib tej nyam xaj li tus doctor Yuam Lim Tshee no yog tus determine na. Ces npaj no tus no mas nws yog tus xwb li ntawd, tab sis yog ua cas ho raug ntes no mas hais li ces lawv xa tus no, tsis paub leej twg tej zaum yog Amelikas thiab os, xa tus no mus nyob rau hauv Suav teb. Ces nws mus nyob rau hauv Suav teb mas nws txoj hauj lwm mas nws ho yog tiv tam rau sab tom Kaus Lim qaum teb, saib Kaus Lim qaum teb test nws cov pramanu ntawd na, rau qhov pramanu no mas thaum koj ua tau zoo lawm lauj, koj yuav muab sim no ces peb yuav tsum mus khawb ib lub qhov tob 100 mev na. Ces peb muab lub pramanu ntawd ntsaws rau hauv tag, peb tshwm zoo zoo av rau tas, ces peb nyob deb deb ces peb nyem poog no saib nws cov av qeeg siab npaum cas na. Ces yog no tus doctor uas nim no Yuam Lim Tshee no nws txoj hauj lwm ces yog mus tiv tam saib Kaus Lim qaum teb tua nws cov pramanu ntawd es cov av ntawd qeeg loj npaum li cas no lauj. Ok, ces yog li ntawd no ces Suav paub hais tias nkawd ua cov hauj lwm no no ces Suav muab nkawd ntes ob niam txiv tib si na. Ces kaw rau tim Suav teb mas tam sim no tsis paub hais tias ua li Amelikas yuav hais li cas nkawd thiaj tau los Amelikas teb no na. Ces kuv muab tham rau nej hais tias teb chaws Suav no yeej zoo rau sawv daws mus thoob thiauj kawg nkaus thiab. Tab sis mas yog yus yog neeg ua hauj lwm txawv no ces yuav tau zam thiab na, ok. Number peb no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Russia. Amelikas thiab Russia no mas kuv tham rau peb no kuv tham raws li the Atlantic Council. Atlantic Council no mas lawv yog ib lub think tank na. Think tank no mas nws yog ib pab neeg uas nws txoj hauj lwm ces yeej los zaum es los xav txog hais tias xab phaj no yog nws kawj mus li no no poob rau cuv twg cuv twg cuv twg no na, ib ob peb plaub no na. Ces yog li ntawd pab no no ces nws los mus hnub no nws los sau txog Amelikas thiab Russia. Mas nws hais li no, nws hais tias Russia thiab Amelikas mas nws sau lus Amelikas mas nws sau tias Russia and America are discovering no, discovery no, the limit of nuclear weapon. Mas txhais tias los txog rau hnub no mas faim Amelikas thiab Russia no nkawd paub txog hais tias qhov khuam xa maj thiab qhov uas xub thaib kawg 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 na, yog siv plas mas nus tas yuav kawg zoo li cas no na, lawv hu ua the limit of nuclear weapon no na, lo lus yuav nug yuav txhais li ntawd na. Mas nkawd rov qab Atlantic Council no nws piav nws mus muab Henry Kissinger ib lo lus coj los tham rau peb. Mas Henry Kissinger mas thaum nws tseem nyob mas nws hais lus Amelikas mas nws hais tias Henry Kissinger often say that the nuclear arm no puas yog, nuclear arm no mas nws weapon of weapon of NC no na puas yog, mas qhov no mas nws yog doctrine thiab saib, nws yog ib qho doctrine of the Cold War na, lawv ua thaum Cold War ntawd lawv ua xoom kham yim ntawd tas ces lawv mam los ua cov no. Tsis tas li ntawd los nws kuj hais tias yog ib qho strategic plan xwb na, rau cov neeg uas lawv paub txog hais tias lawv yuav figure out what thiab exactly what gonna happen yog peb siv na. No ces npaj no tam sim niaj hnub no mas lawv siv rau lo lus tias deterrent no. Ces txhais ntawm Henry Kissinger cov lus no no mas txhais tau tias faim Amelikas thiab Russia lawv yeej khoob khuab pom hais tias khuam xa maj ntawm plas mas nus yog zoo li cas. Ho Henry Kissinger li no mas nws siv cov lus no mas yog nws tsuas yog siv coj los mus tham hais tias thaum ua xoom kham yim tas es sawv daws ua tau plas mas nus no tag lawm no ces cov neeg na, cov strategic thinker no, lawv twb muab cov no coj los siv thiab xav txog hais tias yog peb cia li koj tua kuv kuv tua koj plas mas nus ces ob leeg lwj tas na. Yog hais tias tsis txhob tua li ntawd, koj tsim rau koj kuv tsim rau kuv, peb sawv daws coj los siv ua deterrent xwb no ces zoo. Ho yog dhau ntawm deterrent lawm no ces nothing. Txhais tau hais tias lo lus deterrent no mas kuv muaj ces koj ntshai koj tsis tua, koj muaj ces kuv ntshai kuv tsis tua koj thiab no. Ces yog hais tias dhau ntawm qhov uas sib ntshai no sib tua tag lawm no ces tsis muaj dab tsi lawm. Robert Einstein hais ib zaug tias tau siv plas mas nus sib tua nyob hauv lub ntiaj teb no tas lawm no ces neeg yuav rov qab mus txua qws ntoo li qws baseball qws ntoo ntawd na coj los sib ntaus xwb no. Number plaub, number plaub no mas tham me ntsis txog rau Amelikas thiab Ukraine. Nyob rau pem Ukraine ces lawv poob siab lawm na. Lawv sau lus Amelikas mas lawv sau tias Ukraine fear that it may have weakened link, weakened link to President Trump after Senator Lindsey Graham son death. Txhais hais tias Russia tam sim no ces Ukraine xav hais tias li cas los ntshe lawv qhov uas kev txuas khov khov mus rau tom Trump es lawv xav li cas Trump ua li ntawd, lawv xav tau license ua cov Patriot los xaj Trump muab rau lawv ntawd na, yuav on es yuav muag muag zoo, muag muag lawm tsis ruaj li qub. Vim hais tias Senator Lindsey Graham no cia li tuag npej kab thab ham lawm na no na. Mas nej twb paub tias Senator Lindsey Graham ntawd nws mob, nws Hnub Friday mas hnub Saturday ntawd mas nws hub xwm nyiaj nkees ces nws mus pw ces nws mob ceev ceev ces lawv hu nais maum thauj nws mus txog tim tsev kho mob ces nws tuag lawm. Tuag tag lawv muab xyuas no lawv hais tias yog nws ib txoj hlab hu ua aorta no, yog ib txoj hlab ntsha tawm tsis sub na, ces los nkag rau lub plawv ntawd na, nws txoj hlab ntsha ntawd nws tawg ces yog li ntawd nws cia li mob ceev ceev tuag npej li tus neeg uas plawv nres thiab no na. Ces yog li ntawd Senator Lindsey Graham yeej yog ib tug uas ua ntej yuav tuag no nws tau siv ob hnub mus nyob rau tim Ukraine nrog lawv tham piav txog tus phem yuav pab Ukraine li cas tab sis nws ho cia li tuag lawm. Ces los txog rau hnub no kuv tham lus rau nej 7 hli ntuj 13 no no ces tus governor nyob rau tim lub lav South Carolina yog Governor Henry McMaster, nws kuj tau los muab Senator Lindsey Graham tus muam lub npe hu Darlene no na, Darlene Graham Norton no, tus no mas yuav txiv lawm thiab. Tus no hais tias thaum nkawd niam nkawd txiv tuag tag ces tus ntxhais no hnub nyoog 13 xyoos xwb no na, ces Senator Lindsey Graham yog tus tu nws thiab no. Ces lawv taw Darlene mus ua txoj hauj lwm no kom txog rau thaum Senator Lindsey Graham qhov tam neem no tas no ces yog txog rau lub 1 hlis ntuj 2027 na, tam sim no mus na. Ces nej twb pom lawv muab nws coj los tsa tes sawv cev mus them nws tus nus li hais lawm os. Tiam sis President Trump yog tus recommend thiab no na, Trump kuj yog tus xab nawm thiab no. Es kuv hais rau nej hais tias qhov twg los daiv los plis, daiv los plis os. Txhob nyuaj siab na. Number 5 no tham me ntsis hais txog ntawm Amelikas thiab Israel. Amelikas thiab Israel no no mas hais li no na, tam sim no mas Israel kuj yog hais tias luag zoo tas zog tab sis kuj khawb qhov taub tob tas zog nkaus thiab rau qhov Iran tua lawv heev thiab os. Lawv kuj sau hais tias the US military say that, lawv hu ua reinstatement of the blockade of Iranian port. Ces tam sim no hais li ces Amelikas cov tub rog tau tshaj tawm rau koj kuv peb sawv daws paub hais tias lawv rov qab mus tiv thaiv txwv tsis pub nkoj nkag rau Iran thiab tawm hauv Iran na, hauv cov chaw nres nkoj na. Tsis tas li ntawd los tsis yog ntawm chaw nres nkoj xwb os, mus rau coastal area no txhais tau tias nyob rau ntawm lub ntug hiav txwv puab rau Iran ntawd lawv nres tag nrho tib si thiab no na. Ces npaj no nws kuj yog ib qho uas lawv muab kaw kom khov kho no, es President Trump yog tus muaj kham xaj, ces nws cov kham xaj ces tawm kaw yog uas 20 moo GMT no ces yog lub hnub Tuesday tag kis na, 7 hli ntuj 14 no ntag os. Ces lawv pib siv txoj hauj lwm no ua li no kaw tid, es li kuv tham rau nej, tsov rog tsis yog hais tias nqis, tsov rog nce, xam nyas 14 qhob ntawd tuag lawm os. Yuav tsum tau muaj qhov tshiab mas thiaj li, yog tsis muaj qhov tshiab mas yuav sib tua mus ntev me ntsis na. Ces npaj no qhov no no mas yog vim li cas no mas vim hais tias Iran no nyob tsis nyob nws cia li siv nws cov dav hlau uas tsis muaj neeg tsav ntawd tua lub nkoj thauj roj los hauv lub teb chaws UAE na. Ces nws tua mus kuj muaj ib tug neeg tuag rau ntawm chaw, muaj yim tus raug mob na. Ces tam sim no Amelikas Trump no yeej tua toj xub nws, tab sis lub teb chaws UAE yeej tshaj tawm, lawv tus lav thab mus tris kas xoom poob kas pas thej yeej los tshaj tawm hais tias lawv tsis tau zam txim rau Iran no, lawv yuav xaiv ib lub caij nyoog es lawv yuav tua toj xub keb kheb qhov no rov qab ntawm Iran no na. Nyob rau ntawm number 6 no no ces tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Canada. Hais txog ntawm Amelikas thiab Canada no ces nej yeej hnov kuv twb tshaj rau nej hais tias Canada npaj qhib lawv tus choj uas ua tuaj txuas rau teb chaws Amelikas no nyob rau lub 6 hli ntuj vas thib 27, tab sis txog nas this xu thaib Trump lawv tsis pub qhib. Ces yog li ntawd thaum lawv tsis tau qhib los txog rau lub caij no lawv pab kaj hais tias lawv tau loo qhib rau lub 7 hli ntuj 27. Yog vim li cas no mas lawv muab sib tham haum li cas no na. Mas lawv teb li no, lawv los teb hais tias nim no tam sim no ces Trump lawv los push qhov deal no tag lawm, ces faim Amelikas na thiab Canada no txaus siab hais tias cov nyiaj uas tau kam nplais los ntawm tus choj ntawd ces txawm hais tias Canada yog tus loo thwm ib leeg kheej siv nqis peev lawm 4,700 lab uas yog cov neeg nyob pem Canada sau lawv cov se coj los them ua na, los Amelikas yuav nrog nws faib ib nrab ntawm cov nqi uas tus ntawd yog ib tug choj es lawv hu ua toll no na, txhais tau tias koj mus los koj them nyiaj, kuv mus los kuv them nyiaj na. Ces yog li ntawd cov toll nyiaj no los nws faib tib si no, ho cov kam nplais ntawm cov fees nkag ntawd los nws faib tib si no na. Ces tam sim no uas qhov deal es xam nyas li no lawm, ces yog vim li no mas President Trump thiab khab nab thiaj tso cai rau Canada qhib nyob rau lub 7 hli ntuj vas thib 27 no. Raws li nej hnov kuv tham ces Trump lawv hais tias they got better deal, txhais tau tias Trump lawv kuj uas tau qhov xam nyas zoo tshaj qub, tab sis tiag tiag ces mus li kuv tham no kiag faib ib nrab no na. Number 7 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Iran. Hais txog ntawm Amelikas thiab Iran no mas President Trump kuj los mus tshaj tawm, nws lawv siv lo lus Amelikas tias President Trump notified Congress no that fighting with Iran resume no, txhais tau tias President Trump tau ceeb na, tau xa ntawv qhia rau xab phas, siab xab phas qis hais tias nws rov qab mus ua rog rau hauv Iran lawm. Hais li ces hnub uas President Trump mus ceeb daim ntawv no es rau hauv Iran, rau hauv xab phas ntawd mas cov rog no pib yog lub 7 hli ntuj vas thib 7. Tab sis daim ntawv uas sau mus ceeb kiag rau hauv xab phas tias Amelikas rov qab mus ua rog nyob rau hauv teb chaws Iran no sau date yog lub 7 hli ntuj vas thib 10 no na. Ces yog li ntawd CBS muab coj los khauj tawm rau koj thiab kuv wb hnov no yog 7 hli ntuj vas thib 13. Ces tam sim no yog hais tias xab phas, siab xab phas qis no yuav suav 60 hnub ces lawv yuav suav txij ntawm lub 7 hli ntuj vas thib 10 no rov qab mus tom ntej os, ces txog lub 9 hli vas thib 10 no ces Trump thiaj li ua rog 60 hnub na. Es kuv tham li no rau nej sawv daws es cia saib qhov no lawv ho puas yuav muab approve thiab los tsis approve. Piav txog ntawm Israel no ces lawv sau hais tias military action no mas nws necessary thiab nws appropriate no na. Ces Israel hais tias qhov Amelikas mus tua thiab mus siv kam las tua Iran no ces nws yeej mob xum thiab xum kawg nkaus lawm, xum hej xum phum no na. Number 8 no tham me ntsis txog Amelikas thiab Mexico. Hais txog ntawm Amelikas thiab Mexico no ces raws li hais no ces nej twb pom hais tias cov ICE nyuam qhuav tua dua ib tug txiv neej me na, tus no tuaj nyob Amelikas teb no 30 xyoo, nyob rau nram Houston, Texas. Thaum lawv muab tua tas ces lawv kuj hais tias ua yog no tsis yog tus peb nrhiav thiab no. Los txog rau hnub no 7 hli ntuj vas thib 13 no los nej twb hnov hais tias cov ICE tua dua ib tug tshiab thiab. Tus tshiab no lawv tua tshiab tshiab nyob rau pem lub lav Maine sab hnub tuaj ntawm Amelikas na. Ces tus no los tsis yog ib tug neeg lawv tshawb nrhiav thiab. Es kuv tham rau nej sawv daws li no ces npaj no Mexico tus president tau tawm los tha lees qhauj hais tias li cas los nws yuav foob Amelikas cov ICE no rau qhov hais tias lawv cov neeg los tuag rau hauv Amelikas cov ICE txhais tes yog 17 tus lawm no. Ces yog vim li ntawd no ces lawv tsis txaus siab lawv yuav file criminal complaint nyob rau hauv US Department Justice rau lub xam hauv Amelikas teb kom pab txiav txim thiab nrhiav kev ncaj ncees rau cov neeg me uas tau tuaj tuag rau hauv teb chaws Amelikas vim cov ICE no tua pom los yog coj mus kaw tom chaw es cia tuag tod na. Number 9 no tham me ntsis txog rau nram Venezuela. Nyob rau nram Venezuela no mas nyob rau US Department of War na, nyob rau tim uas Pete Hegseth lub hoob kas ntawd na, mas nws tau tha lees qhauj tuaj hais tias peb lub nkoj ua rog Amelikas hu ua USS San Antonio no tau mus nres thiab tau mus pab khoom xeeb lwm nyob rau nram lub teb chaws Venezuela lawm no. Hais li ces lub nkoj no twb mus txog nrad puag thaum lub 7 hli ntuj vas thib 9 lawm, tab sis mas los txog rau lub 7 hli ntuj vas thib 13 no mas lawv mam li los laij naj hais tias lub nkoj no nws los mus ua support role nyob rau hauv, ces yog nws los pab nrad mas txhais hais tias nws mus pab yog lub humanitarian assistance no na, ces yog pab rau kev noj qab haus huv kev txom nyem nyob rau nrad. Ces yog State Department kuj yog lub xa qhov no mus vim hais tias lub teb chaws Venezuela thaum lub 6 hli ntuj vas thib 24 los ntawd tau muaj av qeeg ob teg na, 7.2 thiab 7.5. Ces cov neeg uas lawv luam tawm ces lawv twb luam tawm tuag 3800 ze 4000 tus, raug mob coob kawg nkaus, vaj tsev piam sij loj na. Ces cov neeg tsis muaj vaj tsis muaj tsev nyob los muaj, tsis muaj zaub mov noj los muaj coob os. Number 10 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Cuba. Hais txog ntawm Amelikas thiab Cuba los txog rau hnub no no ces hais li Amelikas rov qab muab dua ib qho new sanction rov qab rau txim rau Cuba. Zaum no mas nws rau txim ncaj nraim rau sab lawv hu ua tourist industry, ces yog kas thoob thiauj hauv Cuba na. Ob ntawd lawv sau rau txim ncaj nraim rau state owned company, cov no yog cov npaum li xav khoom lav thab npas na, lav thab npas Cuba cov npaum li xav phuam pham hauv no na. Ces npaj no peb America Treasury Department yog tus post lawv qhov new sanction no nyob rau tim lawv qhov website os. Lawv kuj muab post tawm rau 7 hli ntuj vas thib 13 yog hnub no tib yam nkaus. Vim li cas thiaj muaj tej no no? Vim hais tias tam sim no America thiab Cuba no nws muaj teeb meem no na, muaj teeb meem loj, txawm hais tias Cuba no muaj kev cai hloov lawv lub teb chaws kom lawv cov neeg muaj noj muaj haus li nyob rau hauv Vietnam los tsis muab xum rau America, America tsis txais no na. Number 11 no tham me ntsis los nug lo lus hais tias Middle East Crisis Update, hais txog xab phaj nyob rau hauv sab tas ves os kas los rau lub caij no qhov kub tshaj plaws yog dab tsi no na. Ces yog li ntawd no update rau nej no ces qhia hais tias President Trump rov qab los mus hais tias President Trump lawv ywv na, lawv yuav los mus muab Iran cov port blockade thiab lawv cov coastal blockade. Tsis tas li ntawd muab pay surcharge, charge cov nkaus nkoj uas phaj xooj khej Hormuz no ib lub twg no yog 20 percent. Ces peb cov tub rog Amelikas tau loo ua txoj hauj lwm no nyob rau lub 7 hli ntuj hnub vas thib 14 mus. Es tham meej tseeb li ntawd rau nej sawv daws. Ces npaj no qhov hais tias yog vim li cas Amelikas ho yuav mus ua npaum li no rau tid no mas, vim hais tias Iran no tau tua lub nkoj uas thauj roj hauv lub teb chaws United Emirates ua rau lawv tus neeg tuag ib tug raug mob yim tus. Ces yog li ntawd President Trump lawv thiaj li raws mus tua Iran. Thawj hmo tua yog 85 qhov pob mais, hmo thib ob yog 90 qhov pob mais, hmo thib peb yog 140 qhov pob mais. Fais Iran yog yeej tau tua ntau qhov nyob rau hauv Amelikas cov chaw thiab. Thawj zaug lawv kuj tias lawv tua 85 qhov chaw, ces lawv tua mus rau qhov twg? Lawv tua rau hauv Kuwait, lawv tua mus rau hauv Bahrain, lawv tua rau Qatar, UAE thiab Jordan tib si na. Es kuv muab tham me ntsis li no rau nej sawv daws ces cov tsov rog tim no ua li yog kub los yog txias, nws nce los yog nqis no ces nws nce yog 1 mus txog 10, es 10 yog qhov siab siab no ces nyob rau ntawm kuv ces nws nce txog tus lej 7 lawm na. Tus lej 7 no mas vim li cas kuv thiaj muab 7 ib rau qhov tias nws rhuav qhov xam nyas 14 qhov ob tsis muaj cov neeg ces las cas, tab sis tam sim no nws tsis tham txog qhov ces las cas vim tias fais Iran los lawv tsis tau nyoo swb na. Lawv xav tias lawv tseem yuav yeej tau tus Amelikas thiab tus Israel no na. Ces yog li ntawd ces ob qho no thiaj li nce rau kuv muab rau tus lej 7 rau na, tab sis mas nej cov aj yuav muab tsis txog 6 7 tej no, tab sis kuv muab 7 teb rau hais tias qhov kub no yog 10 na, txias txias yog 1 no ces nws kub mus txog 7 lawm ntag na. Es kuv yog Dr. Vam, kuv tham no rau peb es nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua tag kis, ua tsaug na. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.